Alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Bisimillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bii dimaasoo, karoo tili 19, November, 19 November 2023. Imam Baga Fofana. Kibaaroo niŋ kankulaaroo ka bo Ba Kawusu la karoo la, a niŋ a la foorumoo niŋ a dunkewo niŋ a la family. I be kibaaroo miŋ dii la, aniŋ kankulaaroo, feŋo miŋ be i bulu, wo le Imam Ba Kawusu Fofana, a niŋ a la taaliboolu, a niŋ a la family, a niŋ a kuukeeɲoolu. I ye foorumoo le yele Ba Kawusu ye, ɲinaŋ sanji 7, ka bo 2017, Maaji karoo tili 4, puru ka karambaliyaa bayi, jaahiliyaa, aniŋ ka karandiŋo bayi, n karanta bari a maŋ siyaa, aniŋ ka karannoo-baliyaa bayi, nte karanta bari m maŋ a noo. Foorumoo la ŋaniyoo keta wo le kanti. I naata naa dati ka moolu dundi ka a yitandi moolu la. Bii de mennu be baluu la a lookuta de foorumoo ɲiŋ, i be bo la a kalama. Kitaabu 52, wo le karanta jee. Kitaabu ndiŋ, kitaabu teemankaŋ, kitaabu baa, Kuraŋ tafsiroolu be a kono. Wo kitaaboolu mennu karanta, i maŋ ke fannaa kiliŋ ti, fikiyoolu be jee, tawhiidoolu be jee, tafsiroolu be jee, nahawoolu be jee, aniŋ a siifaalu. Wo kitaabu 52, wolu la futoo kaŋ, duŋ karandoo be continue la foorumoo to, duŋ kitaabu 52 bee be sotoriŋ ne, niŋ miŋ lafita a la, i si a soto sotoɲaa sooneyaata niŋ a terimaa la. Wo kitaabu 52, a bee be kantariŋ. Duŋ bundaa maŋ soroŋ fanaŋ foorumoo to, niŋ miŋ lafita duŋ na. Saayiŋ ɲiŋ kitaabu 52, foorumoo niŋ a lamoyilaalu niŋ a loolaalu, ka funiŋ Ba Kawusu fee, aniŋ family, aniŋ a sindilaalu, siiɲoolu, Tambalanti, Sobeyaa Kunda, Casamance. I lafita wo duwaa le ke la Gambia, Ba Kawusu la wuluu bankoo to. Aniŋ Sancaba Sulejo, Sukuta Sancaba Sulejo, Ba Kawusu la sabati dulaa to. A la koridaa meŋ be Sulejo. A be ke la karoo meŋ na, wo le mu ɲiŋ December a tili 13. A be ke la wo le la, December la tili 13, sibiti luŋ. A be ke la sibiti luŋo la, mais a be ke la ɲaameŋ, tiloo kontoo janniŋ talaŋ 4, soomandaa talaŋ 9 ka taa talaŋ 4, i be luntaŋo bisimilaahi la. Niŋ talaŋ 4 siita, moo bee taa tentoo koto, ka duwaa ke ɲiŋ kitaaboolu mennu karanta, aniŋ Ba Kawusu meŋ ye a karandi, aniŋ mennu ye a lamoyi, aniŋ ka duwaa londoo la yiriwaa la. Niŋ fitiroo bota a la, moolu si foɲondiŋ janniŋ 11 suutoo, suukuulaalaalu si bo, biriŋ Ba Kawusu fanaŋ taaliboolu, aniŋ suukuulaalaa toomaalu mennu maabeeta. Niŋ 12 siita, kawandilaalu si bo, mennu maabeeta kawandilaalu to, fo ka taa bula subaa, Ba Kawusu faŋo be tara moolu fee, a faŋo si kuma fo waati doo, doolu fanaŋ si kawandoo ke waati doo, suukuulaalaa si a ke waati doo. Dimaasi luŋo tili 31 soomandaa, bulu niŋ subaa bota a la, i yamfata moolu ye, moolu si janjaŋ. A munta ɲinaŋ kibaaroo ti, meŋ be Ba Kawusu la karoo la, a niŋ a fee moolu, ka a sindi moolu ma dinkiraa niŋ karoolu la. Biriŋ saayiŋ kibaaroo be tu la taa la le de. Tombi i maŋ i too moyi kankulaari doo to, i si naa moyi doo to. Wo tuma i be kibaaroo sindi la meŋ ma Gambia, a be ke la bankoo meŋ to, a la président Adama Barrow, aniŋ a la family, aniŋ a la cabinet minister bee, aniŋ a la mansakundaa bee, Gambia koyina, baakoto fuloo bee la. Ka kibaaroo sindi kotenke minister ma meŋ marata alikaaloolu niŋ alimaamoolu la, minister Ousmane Sow, meŋ marata diinoo la, aniŋ alikaaloolu la, aniŋ alimaamoolu la, aniŋ kumandaŋolu la, ka a kibaaroo sindi minister ma. Aniŋ ka a kibaaroo sindi Seefu Keebaa, meŋ marata bankoo seefoolu la, Paraman Kefu, wo le mu Alhaji Muhammadu Bojang Sukura Sabiji, aniŋ bankoo seefoolu bee kiliŋ kiliŋ na, aniŋ bankoo alikaaloolu bee, aniŋ Sukura Sabiji alikaali baa, alikaali kawusu Caamu, aniŋ Baa Kawusu la wuluu saatoo alikaaloo Madi Kaɲi, Bamba Kaɲi, aniŋ alimaamoo Mamadu Fofana, aniŋ a la naayiboo Afa Mamadu Fofana, ka a sindi bankoo alikaaloolu bee ma, aniŋ ka a sindi bankoo alimaamu raatiboo ma, imaamu ka Banjana imaamu raatiboo, aniŋ Gambiya la jaamoo niŋ misiroolu, salikeeraalu niŋ kutuboolu, a la diina imaamoolu, ka a sindi bee ma baakoro fuloo bee la, ɲiŋ kibaaroo meŋ be saata kaŋ, ka a kerekere buuɲaa sindi i ma, kafuniŋ i bee kiliŋ. Ŋa a sindi ali ma, ŋa ali kili fanaŋ. Ali ye ali buloo ke jee, ali ye ali daa ke jee, ali ye ali hakkiloo ke jee. Kibaaroo siita moo wo moo ma, ŋa a sindi i ma buuɲaa kono, ŋa i kumandi naŋ horomoo kono, puru i ye maabee, walla moo ye maabee too la, moo faramansanoolu. Aniŋ ka kibaaroo sindi bankoo diina alifaalu bee ma, diina kuntiyolu niŋ diina ɲaatonkoolu, ka ɲiŋ kibaaroo sindi i ma, Islam Council meŋ be Gambia bankoo kaŋ, Alhaji Isa Dabo, aniŋ Islam Council la membersolu be bankoo karoo bee to daa wo daa, aniŋ bankoo diina dookundilaalu Usaasi Afan Suufi Sunni, ka a sindi madarasatiyolu bee ma, aniŋ Baa Kawusu karanta madarasoo meŋ to, Tarandiŋ Kunjaŋ Mahadi, mudiiroo, ka a sindi a ma aniŋ rayisoolu, aniŋ a dookuuɲoolu, Alhaji Conna Dabo Tarandiŋ Kunjaŋ na karambuŋ baa. Aniŋ ka a sindi Barham Joobu la dimbaalu ma, imaamu raatiboo meŋ ka ke ɲiŋ beŋo la ciyaamaanoo ti, wo tuma a be baloo la, a la dimbaalu, meŋ ye Ustaz Amadu Somali Jiya Ebo Town, Baa Kawusu ye Kuraanoo tanka daameŋ to, ka a sindi Ustaz Fama Amadu Somali aniŋ taaliboolu bee, aniŋ mennu ye a tanka ɲoŋ niŋ bii taa, aniŋ mennu be jee. Ka a sindi bankoo la karandiŋ kundaalu ma, aniŋ a la diina kundaalu ma, mennu be Islam Council kono, bankoo kaŋ Gambia jee, ka a sindi i bee ma. Aniŋ ka a sindi Rawda Amaana fanaŋ ma, meŋ marata bankoo la londi bundaa la, education karoo la, Arabic la, aniŋ tubaabu la karoo la, meŋ marata bankoo la minista bundaa la, meŋ marata londoo la, ka a sindi minista ma, aniŋ bankoo la principalolu bee, aniŋ bankoo la masitaalu bee, aniŋ tiicalu bee, mennu ka safeeroo ke tubaabu kaŋo la, ka a yitandi ko baayi safeeroo tubaabu kaŋo la, Arabu kaŋo la, ntolu la bankoo kaŋ, ka a buuɲaa sindi i ma. Aniŋ Amaana meŋ loota bankoo kaŋ, meŋ be marariŋ kalaa la karoo, mennu ka safeeroo ke Arabu kaŋo la, comme biriŋ Umar Kuraysi, a la ɲaatonkayaa kono aniŋ Isa Dabo a la kiyaamaaniyaa kono, ka ɲiŋ kibaaroo sindi i bee ma, ɲiŋ kalaa ye kitaabu 52 meŋ safee, Imam Baa Kawusu ye i karandi, a be wo le buuɲaa sindi la ali ma, ka ali bee buuɲaa too kili jee, Seex Keba Sule Joobu jee. Aniŋ ka kuwo buuɲaa sindi Rawdatu Majalisi ma, Seexul Islam, Imamul Aimma, Sirifu Baa, Sirifu Naano Haydara, a la kaliifayaa koto, aniŋ a la peresidaa koto, Rawdatu Majalisi la, aniŋ a la faamili niŋ bankoo sirifu kundaa bee, i be daa wo daa, ka a buuɲaa sindi i ma kibaaroo to aniŋ ka i bee kili beŋo to buuɲaa kono. Aniŋ ka a sindi karantaa tiyo bee bankoo kaŋ, aniŋ majisitiyolu bee, daara tiyolu, kurantanka buŋolu, ka ɲiŋ kibaaroo sindi i bee ma, aniŋ bankoo la universitiyolu, aniŋ doktoraalu, mennu be marariŋ karandiŋo la university, bankoo la karandiŋ bundaalu to, aniŋ bankoo la majisiti baalu, bankoo karoo bee la, ka ɲiŋ buuɲaa kibaaroo sindi i ma ko i be dookuwo meŋ na ka diinoo karandi madarasoo to, aniŋ majlisoo to, aniŋ karantaalu to, aniŋ daaroolu to. Baa Kawusu fanaŋ be wo dookuwo la, a ye forumoo yele, meŋ moo bee si tara jee, i be madarasa, i be karantaa, i be daaroo to, i be tubaabu karaŋ na, i maŋ karaŋ, kee musoo a bee kooba, i ye diina kitaabu 52 karaŋ jee. Woto ka karandinaalu niŋ karandilaalu bankoo kaŋ, ka a buuɲaa niŋ a kibaaroo sindi ali bee ma. Aniŋ ka a buuɲaa niŋ kibaaroo sindi Baa Kawusu la faamiliyo ma, Baa Kara Faa Kara, biriŋ Jaara Sankuye Kasara Kunda, a faamaa ɲolu, wo le fo la Ɲaara la kaliifoo, Baa Alaaji Almaami Fofana, meŋ be siiriŋ Faraba, aniŋ a dookoo Faabuka Fofana, meŋ be siiriŋ Sankuya, aniŋ a dookoo Afamadu Fofana, Sankuya la imaamu naayibo jaamaŋ baa to, aniŋ Baa Kawusu dookoo meŋ be siiriŋ Sankuya, Amadu Fofana, aniŋ Baa Kawusu la faamili bee, kaliifoo meŋ banta Baa Alaaji Umaru Fofana la dimbaalu, Suutee Fofana, Joolaa Fofana, Ɲoomoo Fofana, aniŋ dintoomaalu bee, mennu be taama daa to, Mooroo Fofana, aniŋ Alaaji Lukumaana ɲolu, aniŋ toomaalu, ka kibaaroo sindi i bee ma, aniŋ Baaba Njaay, Ba Umar family be daa wo daa, aniŋ Folla Ɲaara diŋolu mennu be baluuriŋ Benfe, Badugu, Kunjuru, m baa Saajo Kamara la nomoɲoo Folla Ɲaara, Baa Alaaji Folla Ɲaara, a niŋ a dimmaa Kadi, a niŋ a dimmaa Filijee, Mariyama, toomaalu bee, ka ɲiŋ keekee buuɲaa sindi a ma. Aniŋ m baa Kawusu la family be daa wo daa, Sankuya la imam baa aniŋ a faŋansu Fofana Jaara Sankuya, meŋ be Sabatiŋ Jalamba, ka buuɲaa sindi i bee ma, aniŋ Joobo Kunda Jaara Karantaba, a niŋ a kasara kunda bee, aniŋ Bariŋkeeba Alaaji Mamadu Kunjaŋ Joobo, meŋ be Karantaba, baarimuso Jeenaba Joobo, Jeenaba Fofo, meŋ be Karantaba, aniŋ baarimuso keebaa Faatu Fofana, meŋ be siiriŋ Birikama Ɲambayi, aniŋ baarimuso toomaalu bee, Aminata, meŋ be Tiyu Jere Tintiŋo to, aniŋ Aysatu Fofana, ka a kibaaroo sindi i ma, niŋ i la kewolu niŋ i la dimbaalu, aniŋ barindiŋolu, Tafa Siise, aniŋ barindiŋ toomaalu bee, i be a kibaaroo sindi Baa Kawusu family bee ma, i ye meŋ too fo, m maŋ meŋ too fo, baa karoo la, aniŋ faa karoo la. Aniŋ i be kibaaroo sindi la Baa Kawusu la kuukeɲoolu niŋ a dookuuɲoolu bee ma, alifaalu taa niŋ a kuukeɲoolu bankoo kaŋ aniŋ bankoo banta la, i be a kibaaroo sindi la Baa Wandi Faa Jaani ma, Jaara Pakalindi, aniŋ Jaani Kunda bee kaliifoo, a niŋ a dookuu imaamoo, Imam Ratibo Mansa Konko Muniru Jaani, aniŋ Seeku Silla Birikama Ɲambayi, aniŋ Kalilu Bari Birikama, aniŋ Maalaŋ Jaay Birikama, Abulayi Kambi Birikama, aniŋ Baa Kawusu la kuukeɲoo toomaalu bee, bankoo kaŋ aniŋ meŋ denta diinoo la kuwo la, i be ɲiŋ kibaaroo sindi la ali bee kiliŋ kiliŋ na ma, ka a sindi ali ma ali niŋ ali la dimbaalu la, aniŋ ka ali buuɲaa too kumandi jee. Bankoo la moori kundaalu kiliŋ kiliŋ na bee, i ye meŋ too fo, baawo too fo jamaalu be ɲaato audio la keɲaa kamma, Alaaji Suwa Daabo Taala Basoora, a niŋ a la dimbaalu bee, kaliifoo Alaaji Amadu Madina Bakara aniŋ toomaalu bee, aniŋ moori kundaalu bee, bankoo karoo bee, aniŋ Baa Kawusu ka bankoo taama, a la rawanka jaatiyolu, alikaaloo niŋ alimaamoolu, Gambiya jaŋ biriŋ Jaara fo Sandu fo Wulli, a bota mennu to i feesayandi, ka a buuɲaa sindi ali bee ma. Woto Baa Kawusu la sindilaalu meŋ fanaŋ be Casamance, i be a buuɲaa sindi la Tambanandiŋ bee ma, alikaali baa, alikaali Sirifu Siise, aniŋ alimaami baa Bokar Kuruma, aniŋ Baa Malaŋ Konte, a saato alifaalu, aniŋ Baa Jee Siise, Baa Kawusu la jaatigi keebaa, meŋ be leta a la dimbaalu ma, a la Lamini Mimi Siise, aniŋ Kadi Saajo, aniŋ dimbaa toomaalu be daa wo daa. Aniŋ Baa Kawusu la bonsuŋ saato Pakaawo kono Wudu Kaari, i be a sindi alimaami baa niŋ Silla Kunda bee ma, aniŋ alikaali baa, aniŋ Fofana Kunda bee ma, aniŋ Kamaralaa bee, aniŋ Fofana Kunda bee jee, Abubakar Fofana, a niŋ a fandiŋolu, a niŋ a kotoolu niŋ a dookoolu, Baa Kunta Fofana, Faa Baabandiŋ Fofana, aniŋ Fofana be bankoo daa wo daa, aniŋ Fofana kafu baa meŋ ka a duwaa baake, i be ɲiŋ kibaaroo sindi wolu fanaŋ ma. Aniŋ i be a sindi la Baa Kawusu be bankoo meŋ kaŋ siiriŋ jee, a la mansakunda, Président Macky Sall, aniŋ bankoo mansakunda bee, Dakar la imam ratibo, aniŋ Ali Suwane Dakar, aniŋ i be a sindi la kalifa baa ma, Muritolu la kalifa baa, Siriŋ Muntaka Mbakke, Tuuba, jërëjëf Siriŋ Tuuba, jërëjëf Siriŋ Muntaka Mbakke, a niŋ a dimmaa Siriŋ Basiru, jërëjëf. I be a kibaaroo sindi aniŋ porte-parole meŋ be Siriŋ Muntaka niŋ Baa Kawusu teema, porte-parole Ndeene Ndaw, i be a kibaaroo sindi aniŋ Muritoo niŋ Baay Faaloolu bee, aniŋ i la mennu be siiriŋ Gambiya, aniŋ i be a kibaaroo sindi la Kalunka duu bee ma, aniŋ Ɲaani toomaa bee. A munta ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti, i be mennu sindi la moolu ma. Mennu be ɲiŋ kibaaroo sindi la baadiŋolu bee ma, aniŋ Baa Kawusu siiɲoolu niŋ a taadulaalu, biriŋ Gine Bisawo, Umar Kamara ɲoolu aniŋ Sellu Jallo, aniŋ Baa Kawusu la karandilaalu meŋ be Gine Bisawo, i niŋ i jaatiyolu, aniŋ Gine Konake Baa Kawusu la family meŋ be jee, Fofana Kundaalu, aniŋ Baa Kawusu jaatiyo meŋ be jee, Alaaji Jayte Kaba, Alaaji Sirifo Jayte, aniŋ a la jaatiyo, kuubaa keelaa Alaaji Usmani Jakabi, aniŋ a la luntayaa koroo, aniŋ mennu ye a ke jee, aniŋ a la taaliboolu meŋ be Lajine, i la wuluulaalu, i be a sindi la i bee ma, aniŋ a la taalibe toomaalu meŋ be a fee Sobeyaa Kunda, aniŋ mennu be Mandiŋ Kaaba, Kusi niŋ Kanuma bee, aniŋ mennu be Sancaba Sule Juba, Dooma Umaru fee, aniŋ mennu be Taloo Koto, Imam Baa aniŋ Alkaali Baa Taloo Koto, aniŋ karandaŋ be jee, aniŋ mennu be Saama Suruwaa Kunda to, Seeku Siise aniŋ Saama Suruwaa Kunda bee, aniŋ mennu be Jaara faŋo to karandiroo la, aniŋ karandilaalu be a bulu daa wo daa, i be buuɲaa sindi i bee ma, aniŋ a dinkee baa, meŋ ke Makama Abubakar Fofana, meŋ ka suukulaa niŋ kawandoolu ke, aniŋ a dookoo Saati Bi, aniŋ a dookoo Milaŋ, aniŋ Fode Sere, aniŋ Yusufa, aniŋ toomaalu, Laasana ɲoolu, Ali, i be a sindi la i bee ma, Niŋ be a kawusu dimmusoolu, i be a sindi la i bee ma, Faatu Fofana niŋ Jeenaba, aniŋ Mariya, aniŋ toomaalu bee, i be a sindi la bitaŋolu fanaŋ ma, aniŋ a koo keeɲoolu, i be a sindi la a la musoolu niŋ i la family bee ma. Wo tumoo ɲiŋ ne kibaaroo ti i be meŋ sindi la Baa Kawusu la karoo la, aniŋ a la feemoolu. Mennu be kibaaroo sindi kaŋ bankoo bee ma. I be kibaaroo sindi la Nasila Xiyaari fanaŋ la. Mennu be marariŋ ka alifaalu buuɲaa ka i horoma. Biriŋ Baa Here Baa Jaabi Kasama la, Pakaaw, Kanjalo, aniŋ Jaakala bee. Aniŋ Baa Kawusu la jaatigi foloo, aniŋ a jaatigi baa, meŋ mu Alhaji Sidiye Jaabi Kasama ti, Kalifa, a la dimbaa, Alhaji Kalifa, aniŋ wakiilaa doomaa meŋ seeta a noo to, fo ka taa fula Fuuta Tuubaa Jaaka Kundaa, a kalifoo ma, aniŋ kalifoo la dimbaa ti Fuuta Tuubaa, aniŋ Jaabi Kasama, aniŋ Jaaka kabiila toomaalu bee, i be ɲiŋ kibaaroo sindi la. Aniŋ meŋ be looriŋ Nasila Xiyaari la kuwo la, Umar Kawloolu, Fode Umar Fofana, aniŋ toomaalu, aniŋ Pakistanoolu mennu baadiyaa be i teema, i taa niŋ naa be i teema, aniŋ Umar be i teema, ka kibaaroo sindi i bee ma. Aniŋ ka kibaaroo sindi Baa Kawusu la taalibe keebaalu ma, biriŋ Alhaji Diba Siri meŋ be marariŋ Majlisu Forum la karoo la, aniŋ Abubakar Daaba, aniŋ taaliboolu be daa wo daa Baa Kawusu fee, mennu be a fee suubeyaa kundaa, mennu ka kalandiroo dulaa, aniŋ a ye mennu bula, taalibe kotoolu mennu be a kaŋ, ka kibaaroo sindi i bee ma. Aniŋ ka kibaaroo sindi a doomaa ma Yusufa Joobu meŋ be Sancaba, imaamuyaa niŋ kalandiroo la, aniŋ a doomaa Umar Sancaba, meŋ be jaamoo niŋ dimbaalu kunto jee. Aniŋ Baa Kawusu kuu keeɲoolu bee, mennu be kibaaroo sindi la i ma, wo lemu forumoo la moolu ti, Fode Maro, atelu be ɲiŋ kibaaroo sindi kaŋ, kafu niŋ Siyaka Sedi, kafu niŋ Yaa Siyaka Sedi, kafu niŋ Fadiba Amerika, kafu niŋ Kadi Mane Gambia, aniŋ Yasin Kaɲi Belgium, kafu niŋ Lamin Danfa fee, aniŋ toomaalu bee, mennu be looriŋ forumoo la karoo, meŋ too fo, maŋ meŋ too fo, musu kutaɲoolu mennu be looriŋ kankulaalu la karoo la, musoolu la karoo, i ye a sindi alu bee ma, aniŋ a be ke la daamu ti Sancaba Sule Joobu, Imam Ratibo, i la buuɲaa be jee, Imam Malik Gey, aniŋ Alkaali Baa Sule Joobu, i la buuɲaa be jee, Tuubaa Sancaba dendeni moolu, Moro Suwane niŋ Tuubaa Sancaba bee, Baa Kalilu Daraame niŋ Alfa Baa be Tuubaa Sancaba, bisimilahi. Ɲiŋ beŋo mu moo bee de, meŋ mu beŋo la kiyaamaanoo ti, wo tuma a ka ke Barham Joobu le ti, wo beleta, saayiŋ Alhaji Sidi Mukhtar, meŋ mu Badubu Jaaba Kunda la kalifoo ti, aniŋ a la Imam Ratibo, wo le be beŋo kiyaamaaniyaa, wo le be ke beŋo alifaa ti, i bee la kalamutoo sita jee, ka a sindi a faŋo ma Fode Maro, baawo biriŋ ɲiŋ beŋo dadita n na gammoo la, ate ka bee maa bee, aniŋ a ka n tara sobeyaa kunda, aniŋ a be n fee beŋo bendiŋ baake la, ɲinaŋ ate le mu beŋo la alifaa ti, inshallahu, aniŋ a la family niŋ Jayte Kunda bee, aniŋ Aja Daba Jayte, aniŋ musu kunda la karoo la, ka ali bee buuɲaa, ka buuɲaa sii ali ma, wo diyo fula be jamfa kaŋ, a si sii Fode Maro ma, wo le be a sindi kaŋ, ka a sindi forumoolu bee ma, aniŋ ka a sindi kankulaa bundaalu to. Wo tuma Baa Kawusu la jaatiyo, suukuta saabi jee, meŋ mu sababu baa ti, wo le mu Mamadou Jaaji Sii ti, a be jee hani bii aniŋ a la dimbaalu, ka a sindi i ma Abu Hurayra ɲolu, aniŋ Sooma Seefo alikaalo, Seefo Yaa Jaaji Sii, aniŋ Sooma alikaalo, aniŋ Alhaji Danfa, meŋ be looriŋ Baa Kawusu la kuwolu la jaŋ, aniŋ toomaalu, wo tuma Ala baraka, Ala baraka, Ala ye beŋ sii a ma kayira la, ŋa a ye la kayira niŋ kayira ye beŋ, a koolaa ye ke bankoo bee kayira ti, wo tuma Imam Baa Kawusu Fofana la, m be ali bee kili la, ali bee bisimilahi, kafu niŋ family fee, kafu niŋ forumoo dunkili fee, aniŋ siiɲoolu, aniŋ sindilaalu bee ko bisimilahi, ali ye a moyi kayira la, ali ye naa kayira la, i be kawandilaalu bee bisimilahi la, biriŋ Alhaji Mustafa Silla, Tayba la, aniŋ Mamadou Lamin Marena la, aniŋ Lasana Kante la, aniŋ Jamilu Sise Toɲata Ba, aniŋ toomaalu bee, i be a sindi bankoo kalifa baa ma, niŋ meŋ labanta talaa la, a la dimbaalu, wo le mu Alhaji Karamba Suwane Madina, biriŋ kalifoo meŋ ye a joosee, aniŋ a dinkee baa Lamini meŋ be Gambia, aniŋ a dokoo Alhaji Amadu, i be a buuɲaa sindi la kiidee niŋ sunoo be keriŋ, Ala ye a joosee, m be kiidee fatoo la, aniŋ ate fanaŋ taa dulaa ye sooneyaa, wo tuma Alhaji Karamba Baraka, aniŋ Madina bee, aniŋ Sirifo Alhayiba, ali bee la buuɲaa niŋ ali la kilaroo be jee, Ala baraka kankulaalu koteŋ. Meŋ benta dimaasoo fee, 19 November 2023, Imam Baa Kawusu.